Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, munasqetay, rijch'ananallaña. Noqa rirqusaq, hallp'ata qhawarqamusaq, tarpunapaq hinachkasqan manas, a ver, maypitaq pikuta kashan, kay pikutawan rirqusaq, hallp'a qhawarqamusaq. Chaykama qan apurata risqanota wakichishanki, munasqetay. Ya, entonces rirquyari qhawarqamuy. Ay, kay kunan charqamuniña kay tarpunay hallp'aman. Kay perkuna hallp'aqa mana walisqa kashanqa, kay hina hallp'aqa rumi rumilla, rumiqa haqaychikasqa kashan, chayta kunan imanasaqtaqri. Chaypis chaylla kanman kay thaqus urqunari, q'ala montillaqa. Ma tarpunapaq kay cosas kayqa, ya kutipullasqa wasiman. Munasqitay, ña kutirqamuniña, qhawarqamuni hallp'ata, mana waliqchu hallp'aqa, q'ala thaqu montilla wiñaykusqa rumipis hatuchaq kasqa, imaynataq hina tarpusunman, ma walisqa kashan, mana kusachu. Ay, manachu yachanki hallp'ata llank'ayta, kalmitawan chay khiskasta urqurquna, chanta rumistapis kantuman aparquna, hallp'aqa allinyallanqa tarpunaykipaq llamp'ucharqusunchik. Ajina kaqtin entonces rillasunchik ari trabajamusun, achata apakusunchik, chay thaqusninta k'uturpasunchik, chaymanta varetatawan apasunchik, picotatawan, chay rumista urqurasunchik ari, ajinaqa entonces hallp'ataqa sumaq yachinanchik tiyan, misk'ita sumaqta quñayachinanchik tiyan hallp'ataqa tarpunapaq ichari espositay. Ari, hallp'ata llamp'uchanayki tiyan tarpunapaqqa, chaypi semillata churasunchik, chanta puqunqa. Bay, hina kaqtinqa entonces haku rina, haku rina, kay varetata apasaq, kay picotatawan apasaq, achari maypi kashan, achari, achatawan apasunchik, chay thaquta k'utunapaq. Chamunchikña kunanqa esposoy, trabajasunchik, chay kiskasta urqurqusunchik, chay rumista urqurasunchik, sumaq llamp'ucharqusunchik hallp'ataqa. Bay, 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 a ver, bueno, qallarisunchik. Ay, kiskaykuchikuni, a ver, mana noqa ruwaymanay kay kiskaykuchikuni, kiskalla, rumirara, kay hinamanch pusamanki. Ma, kiskaykuchikunki, a ver, rikuchay makiykita, kalmawan ruwanayki tiyan, kay kiskasta kalmawan urquna, kiskakunpuni, kiskaqa mana cuidakuqtiykiqa. Chay achawan baqtarpay kay kañanpi chaymanta lluqsipullanqa. Ya, ya, bueno, hampiykuwankiña, ya, ya, kunanqa ruwasaq. May acha, a ver, achawan kayta k'uturqusaq, ukhumanta urqurpasaq, bueno, llank'arpasunchik, ruwarpasunchik, sumaqta quñarpachisunchik, ancha rabiarpakushaqa khiskaykuwaqtinqa. Ay, chaki, tsukuni. Manapuni valesqa kashan noqapaqqa, tukuy ima pasasqawan noqapaqqa. Pero esposo, manachu puriyta atinki, kay rumis puntanman sariyuqtiykiqa baqtakunpuni. A ver, a ver, Juan, iskayninchikman trabajakusunchik ama, noqa sapallaychin ruwasharqani, qan uq ladopi, noqa uq ladopi, kunanpiqa iskayninchik kallparisunchik, ya kay rumita anqarpasunchik, a ver, kay hamun himun kaymanta yanaparquwanki. Phu, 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 ya, ay, ya, qhawi tanqarpanchik chayqa, ay. Bueno, kunanqa sayk'urpanchik, descansarikusunchik kunanqa. Ya, chayqa, tukurpanchik kunan qhawari k'achita hallp'aqa llamp'u tarpunapaq hina karis. Kunanqa sayk'unchik, kunan tardiña haku ripuna descansamusunchik, q'aya kutimusunchik, tarpusunchik. Bueno, haku, haku ripuna entonces tardiña kasqan kay herramientasta apakapuna, kay barretasta, achata apakapusunchik, haku ripunachik. Ay, esposoy, haqay don Apoloqta wasin haqaypi kasqaqa. Invitame ya campañaman. Ah, sayk'usqa kan, chaytaraq rismataq, waq kuti invitasunchá. Pero kay qayllutalla manaña karullachuqa, chaymi chimpaykus invitamullay, ah. A ver, ris, a ver, pero qhillakushan chaytarqa kachaykachishanqa, mana uyaran chay, hampullas noqaqa. Vecino, don Apolo, kaypich kashan nichu, man kaypichu chinkasqa han kutinpullasaq. Tukallay tumbawan fuertewan tukay, chay ukhupicha kashan. Vecino, tata Apolo, hamushayki. Chay chay hamushañ haqay haqay hamushasqañ. Tata Apolo, esposay kachamusharqa ri mink'arimay nispa q'ayariya campaña kaspa hamunki apurata hamunki tutallaman hamunki apuratapun hamunki. Ay, esposo, imajtin hinata ninkichik don Apolotari, k'achituwan invitamunayki karqani, hamunki campañaman nispa. Ah, yachancha hamunqa chapayqa. Qhaway, mana chari allin parlankichu, k'achita invitami nirayki, qhaway qan imaynatas hallp'api tarpusirqanki, kishka kishkalla rumi rumilla nispa kutirinpurqanki, ajinallatataq qan invitaykunki phiñallamantaqa. Chanta noqa imaynata invitayman, imaynapan qunqurikuymanchik imata payman depende ari. Qhawayqa mana chay hallp'ata llamp'ucharqanchik k'achituta kishkasnin urqunchik, rumisnin urqunchik, ajinallatataq invitana ari vecinotapis. K'achitumanta hamunki nispa invitanayki tiyan, hamunki Tata Dios palabranta yacharikusunchik nispa campañaman hamunkipuni ajinata invitanayki tiyan, ah. Chayta chan significan chay khishkarar hallp'a rumirar hallp'aqa. Ajinatapuni chay runastaqa mana Diospaq palabranta riqsiqtaqa invitanayki tiyan allin sunquwan k'achitu palabrasniykiwan imaynatas qan khishkaykuchikurqanki ajinata khishkaykun paytapis khishkas tiyan paypis saqra yuyaykunas chaytaqa llamp'uchanayki tiyan sunquntaqa, ah. Ay, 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 entonces kunan wiltamanta riytawanqa k'acha simiwancha invitarqamuyman ari. Ari, kunanqa mana sapallaykichu rinki, nuqa iskayninchik risunchik. Don Apolo, hamushayki visita, imaynalla kakushanki don Apolo, hamunki q'aya nispa hamusharqayki, invitaq campañaman, hamunki ah, Tata Diospa palabranta yacharikusunchik, hamunkipuni ama qhipakunkichu. Qanri hermanoy, willashankichu runa masiykiman, vecinosman, familiaykiman, k'acha simiwan willanayki tiyan Diospaq palabranta yachakunankupaqqa. Kay Diospaq qillqanpi kay hinata niwanchik, San Juan libropi tawakaq t'aqapi huch'uychiqllaynin kashan 36 pichus ruthuqqa pagunta hap'ikapunqa puquytataq wiñay kawsaypaq tantanqa tarpuqwan kuska kusikunanpaq. Tarpuy paqarinpi kusita khuyayta chawpi p'unchaypipis ch'isiyaypipis chakra uqharipaq tiempo chamuqtintaq puqusqaña kaqtin uqharisunchik tarpuy usqhayta tarpuy usqhayta puquqtinkamataq uqharisunchik tarpuy usqhayta tarpuy usqhayta puquqtinkamataq uqharisunchik. Si astawan uyariyta munanki chayqa Visitariwayku kay Facebook niqta, Instagram niqta, YouTube niqta kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Huktawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchik intirunchikta. Tarpuy usqhayta, tarpuy usqhayta.